Langhan Kramsa arong along Sonjoy Kramsa habe riso aman kelongsi pini rokom kechopon. Arlong Vuti Phonglangso rong 12 arat atum thurpak pen tovar kehut asai kedeng. Nilip lakha 25 keparlo Tarapung Sai Taro arong along Bikro Terang atum korte kachingrum amei kepadopon. Longkiri abirta pen neli Samia Biri Kropi, non birta angton pen arjupon iktha. Ili Karbi Honghari atum ke hako penta nimrokom dokoklo, lasi habe pulote isi manpeng kedo banglo, bisar kedar thek muchot, re muchotsi habe kecho long lasonsi Langhan Kramsa arong along Sonjoy Kramsa sitame pini habe riso avan mate aman kelong pen rokom kecho pado nangkoklo. Lasi lake hako pen aron kedokok ajoinelo. Lasi thangbak be habe rong asar pu amen chekronglok kechokche. Lasi maduta lahai arpu choji abangphu pulote rokom chovek nangji. La-ansi habe lekthe rong asar puji. Lasi pini Sonjoy Kramsa sitame thang kesung avepin pen pini habe riso avan longponlo. Lapen pini bangso Sonjoy Kramsa habe riso rokom kecho along penang an habekong atum chetongdun. Longri Rongchikli habe riso, Mai Hemphu Kiri Ingleng, Bormiji, Habepi, Habe Kethe Chandro Tisso, GB Babu Kramsa, Langhan Kramsa, Habe Bangpho, Khorsing Timung, Changkli Habe, Joysing Bey, Chongrung Habe, Dilip Terang, Soplip Umchera Habe, Khorsing Timung, Chokhili Habekong, Longri Recho ahukum ateng pensi pini habe rokom kecho pajirponlo. Pinpo bang 13 atum vangsi pini habe rokom piponlo. Kathar Riso, Longsing Ingti lapen Phura Sinot Sing Terang lapen ke thang kesung kephan avepin pen pini rokom kecho along ingsamjin pen pachunponlo. Lapen apor keme pen ajok Dongkamukam Labour Union President Manav Kramsa lapen ke Labour Union Committee atum sitame chetongdun. Dongkamukam pen Robinson Rongpi, Inglongkiri abirta. To pini nanglitum Karbi Anglong laso reporter nangtum dak ilitum kachetong along lapen nanglitum nangkarju kachetong thek apot, kurvangthu me parlo lapen nelitum hako pen aron dosi labangso alongri tin seta habe longri kapachari aphan, longpat pen rat det kapachari aphansi isi longri habe pu kebini dokok. Lasi alangli Kramsa Bey aphan ta nelitum pini recho bangphli ahukum pensi nelitum sena nelitum vanglo. Lasi nelitum pethe pading nem rakom cholo. Lasi pini anem rakom cho amei Hemphu neli helo, neli men Kiri Ingleng lapen neli man abangke Ingleng Miji. Lasi pini nelitum kachebak pensi neli mei chuphen puponsi pini labangso habe aphan man peng piponlo, poho pungponlo. Lasi ingsamjin pen chothek junthek cheron chebak theklo pusi neli ahin pen nanglitum karju, nangtum reporter karju aphan choningrilo, kardom chipilo. To, pini nelitum dak West Karbi Anglong, dak Dongka along labangso Dongka Langhan Kramsa arong along nelitum Labour Union West Karbi Anglong pensi nelitum nangchetongdun-iklo lapen ke ilitum dak Habepi Habe Riso aphan sitame nelitum Labour Union pen neli President Manav Kramsa pen kechenglok nelitum dak member pen nelitum dak officially ateng pen nelitum nangchetongdunsi akehai Sanjoy Rongpi Kramsa aphan nelitum nang-arjudun-iklo. Lasi nelitum kevangji aphrang sitame itum Karbi Anglong arat aphan lapen itum dak West Karbi Anglong aphan kangthurponji aphansi nelitum non aphrang pen abangke nelitum deng chesikponpo. Apotsi ilitum Karbi aron barim pu alam kalilo, Karbi Anglong along dhorom dopik lapen jati kaprek kaprek ajati aphan sitame nelitum jati pu alam ke nelitum pudamde. Apotsi nelitum kemesenji aphan ang aphrang keponji aphansi nelitum pini ladak Kramsa arong habe kapathe arni sitame nelitum nangchetongdun-iklo. Nilip lakha 25 keparlo Arlong Voti Phonglangso arat atum rong 12 arat chetongpet pen tovar kehut asai kedeng. Nelitum barla ahut kedam kevang sungpik. Gari mate kongtelong ta dam athai ave, keso le cheponji ta heloving. Arnisi an damsi se chelang ahem le leji lasi. Penang an atum ke tovar ebeng an kithi atum ta do-olo. Sitame Karbi Anglong arleng kethe keding atum ke nangjinso se lasi. Nelitum ke methang asai do-o sita sai jokjesi klem nangkoklo. Sorkar aphan chotonbom ta nangklempipe lasi. Nelitum inglong arat ke Karbi kalima pusi pini nelitum rat atum ke MAC Pobitro Rongpi aphan arju kangtunglo. Jongsi nanglanglelo pulote camping ta vangtang ai nangnelo pusi group pen nangpangdakdun. Pherangke athengno nangchethandun ke kedamtang MAC kilik ahut Pobitro Rongpi aphan ning chethesi pahailo. Bonta nangkechak ateng pen nangklempipe lasi MAC Pobitro Rongpi aphan ke nelitum Arlong Voti Phonglangso arat atum ningdukpik an lasi. Non kevangji kilik ahut ke mathadun thekthe nelitum arat ke. Lapen non kevangji kilik aphrang komat arleng kethesi nelitum aphan nangkerap nangkematha ma, hala aphansi mathadun chotpo. Lapen MLA Momin aphan nelitum Phonglangso Arlong Voti arat ke ning ingsamse lamchak nangkechak ateng paplengple alangli ke inglong arat aphan kechongthui chot pusi nelitum chinidaklo. Nelitum BJP asorkar aphan ke ning ingsampik an sita arleng kethe atum aphansi ning ingsamse pusi pherangke athengno nangchethandun. Larsing Rongpi pen GB bang 12 ansi chetonglo. Tarapung pen pherangke Dorsing Tokbi, Inglongkiri Abirta. To, akehai, pini aphrangsi nangli Karbi Anglong arat aphan aphrangsi nangli gaonbura ahin pen nangli men chethan-ikji ma? Oh, neli men lake Arlong Voti Rongpi arong. Abo Rongpi arong lo, neli henlo rong asar lo. Neli men lake Larsing Rongpi. Kedo adim lake neli Arlong Voti kengtir aman lo, Arlong Voti arai kedo atum aman lo. Tangte pini nangliphan nangkarju ke lalo. Nilip MAC Pobitro Rongpi election ahut, kilik ahut nanglitum pehai-etlo, lapen adunthu MLA akilik ahut tame Doctor Momin aphan nangtum pehai-etlo. La pehaidet pen nangtum aphan, la tovar keklem aphan nangtum aphan, kopine akerap nangtum aphan kepajir dolo ma? Labangso aphuthak abangke nelitum aphan, ahok nelitum dak Arlong Voti Phonglangso havar along abangke nelitum constituency hini do tema. Seta nelitum aphan ihin ihin pen seta lasonsi nangkechaklo je. Pobitro Rongpi ta Borpung pusi aphrang kethanglo, non nelitum Arlong Voti Phonglangso. Labangso area aphan alangli tovar aphan kamatha ke amek anu jang thekti pusi nelitum aphan. Tang nelitum kedam ta chethan. Bonta pini arni ta nelitum aphan tovar aphan avarsai nelitum chetheklongle. Lapen sorkar atum nangpilo pusita pirthe det amonit atum vanglo, labangso pirthe along atovar kadokave ta non theklonglo, lapen nelitum non lasonsi sorkar kerap kavedet apotsi nelitum la Arlong Voti lapen Phonglangso area an atum nelitum labangso tovar itum emethang chebor-i lapu tangte sorkar atum aphan elanglelo. Nelitum aning keduk pensi pini klemlo. Lapen nelitum arong arong si klemlo, pini nelitum arong lo. Penap ke Amuk Ingti arong lo. Penap dik ke Rongphar arong lo. Lapusonsi nelitum arnisi erong lapusonsi nelitum jipethik si klem ponbomlo. Lasi pini nelitum arong lelo. Setame nelitum aphan kechak pen ke nelitum sorkar aphan kopilo nangrapre ba nangraplo pu nelitum chethan ningke. Nanglitum pini neli kachinghon ai media atum nanglitum ta theklonglo. Labangso atovar nelitum ikeng pang ta bidorde. Apotsi nelitum aphan nangkerap nangrapre ke lata klangdaklo. Pen pini rat der atum setame la nangli nelitum along kevang pen labangso kepaklang pon pen apot nelitum aphan nangkerap nangrapre asang thek abang ke nangtum theklongpo. Dah, dah, dah. Tangte adunthu nangliphan karju pon ke lahenlo. Non kilikji apor nangli dokdoklo. Tangte labangso aphrang nangtum kopilo Karbi Anglong arat aphan kethe ding aphan message kepi kangtung, birta pi kangtung ke. Nelitum birta kepi kangtung ke lahenlo. Karbi akhei, emethang akhei lo pu alangtum kachinghon aphan chiti varun elo ma. Nelitum bangphu kilik along chupidun kopi ale klang. Tarapung Saitaro arong along korte chepangbo nangne pusi Bikro Terang atum an chingrumsi chingki chethan padoponlo. Alanglitum pen chingki chethanpon ke ha phusar phisar akai pen chekakdak sitame pini chetong long ke ning ingsampiklo pusi Arnam aphan ta adhorom tin ta choropon lapen alanglitum pen choningripon non ove kimi atum jasemet ke ongdung atum akorte muti chetengni do-o lasi nanglitum kadokave korte ta chingrum amei kebisi keme pusi choningripon. Labangso amei along aluhi SGB Koromsing Lekthe ta chetongdun. Alangli pen ta choro pidunlo, ili Karbi Anglong arat do-an ta lapuson amei bipon nangji pusi choningripon. Tarapung pen pherangke Dorsing Tokbi, Inglong Kiri Abirta. To, pini nangliphan karju ke lahelo. Nangtum pini kopi athe pensi nangtum mane labangso program kebi lapen kachingrum-iklo, Karbi Anglong arat aphan nangli than-ikji ma? Choro parpiklo, nanglitum, nelitum Tarapung arat aphan ta kanghon kedo apot. Lasi Karbi Anglong kerang arat atum an aphan kethanji ke lahelo. Athema Karbi atum aphan tame kurpho do, kurpho angbong pen nelitum Bikro Terang aphan tame isi akur kehokpon do. Laso pen ajoksi nelitum ladak Tarapung Saitaro arong kedo-an a Bikro Terang atum nelitum chingrumlo, hem isi pu kachehok korte pu angbong kachehok pen ajoksi nelitum pini kachingrum. Kachingrum along ke nelitum kachilir, kachihut kachiput nelitum thangta ave. Bonta nelitum chinghon-i, ne isipet pen nelitum klem raprap dam raprap, kesung keboi along tame cherap chetu raprap nangji pu amen pensi nelitum pini isi ning arong party hisap nelitum idon pharo isi hini lapu chirung pensi nelitum kedo-an akhi pensi nelitum chonlinlo, junlinlo. Lapusi nelitum ning arong kachipi. Lasi Karbi Anglong kerang arat atum tame nelitum kachiningri abang lalo. Kohi anangbong nelitum akursi la-an thek nangji lapen nelitum akursi la-an jok nangji, me nangji pu aphan kali. Bonsitame itum Karbi angbong tame kurpho angbong tame kur isinat ta ingbobedet nangji. Lapen ahisap chi-en nangji pu isi ahisap kachibi aphansi nelitum pini la Saitaro arong kedo-an nelitum la Bikro Terang chingrumsi nelitum ning arong pen an isam chu-i drap kroi. Lahelo. Chorolo.